ko hariho umuntu uwo mupfumu Bunyoni atofata minenegwe afite ico yofasha ko akwiye kumwumva kumva ivyazi vyavuga hanyuma ko yukumbura yona afasha ngo kuyufasha ngo kwica umukuru w'igihugu. Ivyo vyanditse muri dossier ntabyo nzi ko ari ukuri cyangwa ko atari ukuri. Ivyo vyanditse muri dossier gutyo, ariko ko uwo mupfumu we yabayeho yarondewe ico ndakizi ko arico. Hanyuma uwo mupfumu wo mu Ruyigi icatuma bamurondera cyane nuko kuko ikibazo cyari kuba ngaho ubutungane bwategerezwa kubaza ni ingene Bunyoni yoba yari kwizigira ko uwo mupfumu yoshikira Ndayishimiye. Burya nico kibazo nyamukuru kiraho hantu. Nimba umupfumu w'ibutaganzwa muri Ruyigi yoshobora kwemeza ko ashoboye gushikira umukuru w'igihugu akamuhishano rimwica, ubutungane bwategerezwa guhagarara aho, none uyu mupfumu abigenza gute kugira ngo ashikire umukuru w'igihugu. Ivyo rero uwo mupfumu we yoba yarivugira nuko we yoba yiyemerera ko yari asanzwe ari umupfumu wa Perezida Ndayishimiye, nuko kandi we yoba avuga ko yagize uruhara mu kwica Perezida Nkurunziza, ko na Perezida Nkurunziza yoba yaraja kuraba uwo mupfumu, ko ngumye ndabivuga ndavyikura ko simvuze ngo nije ndavyemeje. Mugabo ivyo uyu mupfumu yoba yaratanze vyatuma nawe amwizigira ko yoshobora kwica umukuru w'igihugu ahari, nuko we yiyemerera ko yishe umukuru w'igihugu yahavuye, hanyuma akiyemerera ko ivyo yabikoze abitumwe n'umukuru w'igihugu ahari. Ivyo nivyo sentare itari ikeneye ko abarundi bumva, ntiyari ikeneye ko hari umurundi n'umwe yumva ico kintu c'uko hari umuntu ariko yivugira ko yishe umukuru w'igihugu yahavuye abitumwe n'umukuru w'igihugu ahari, none ko hariho uwundi agira gatatu ariko aramurondera ngo yice umukuru w'igihugu ahari. Ibintu byari byubatse gutyo. Ico nico kibazo abagumya banga bakwiye kubaza, ico kinyegezwa kiriyo muri iyo dossier y'uwo mupfumu. Hanyuma muri iyo dossier baravuga ivyo umupfumu yemerewe, baravuga ivyo yari amaze guhabwa, ingene yaguriwe ipikipiki, ingene yari yaguriwe ikositime, ingene yari yemerewe guhembwa amaze kwica Ndayishimiye. Muramaze kubona ifoto y'uwo mupfumu, mu mafoto amaze kuja habona, ifoto yafatiwe ahantu mw'ihoteri, aho mw'ihoteri Gitega ari naho yoba yatangiye ubwo butumwa bwose yiyemerera ivyo bintu byose ko yabikoze. Umva cyambere navuze nti kibazo cyateza kubazwa ngaha n'ingene uyu mupfumu yari gushikira Ndayishimiye. Ikibazo gikurikira cyateza kuca kiza. Mwaramutse abandi mwiriwe, kaze muri kino kiganiro mwateguriwe n'ishirahamwe Focode. Kuri mikro Gilbert Niyonkuru na Alice Hakizimana. Kuri uyu wa 29 Ntwarante twahisemwo kugaruka kwirekugwa ivy'agateganyo vyakorewe General Alain Guillaume Bunyoni hari kwa 17 Ntwarante umwaka wa 2026, ni nyuma y'umwaka urenga yaramaze mu buroko. Imvu yatangajwe na sentare ariko isa nitanyuze benshi abatari bake, nuko arekuwe kugira ngo aje kwivuza. Koko uko ariko kuri, niba atariko kuri ukuri nukuhe? Alain Guillaume Bunyoni ari mu banyororo bagirijwe ivyaha bikomeye, harimo kugerageza guhirika ubutegetsi no kugandagura umukuru w'igihugu Perezida Evariste Ndayishimiye. Niba mu gupfungwa atari yaremetswe intebe ishushe, vyahereyeho ngo uwagirizwa ivyaha vy'agacamutwe arekugwe mu gihe Perezida Ndayishimiye asanzwe amufata nk'umwasi. Yagondojwe n'iki? Yagondojwe nande? Ku nyungu izihe? Haba kuri Evariste Ndayishimiye ku giti ciwe canke mu mugambwe CNDD FDD? Ngibi bimwe mu bibazo tugiye guca hirya no hino muri kino kiganiro. Umutumire dufise numwe Rudende Alice akaba agiye kumwakira anababwire indinganizo ya kino kiganiro. Urakoze Jiberi, nkuko yaje kubivuga umutumire dufise numwe Rudende n'umukuru w'ishirahamwe Focode Pacifique Ndahazwe. Turabahaye ikaze muri kino kiganiro kandi turabaramukije Pacifique Ndahazwe. Nanje ndabaramukije kandi ndaramukije abariko baratwumviriza bose.
murakoze nk'uko twama tubigenza mu biganiro vya fokode rero iki cyo kimwe n'ibindi kiza kuba kigizwe n'ibice bitatu ni ukuvuga ngo mu isaha ya mbere tuza guha ijambo umutumire kugira ngo aze guca hirya no hino irekugwa rya Alain Guillaume Bunyoni atubwire amakuru yo mwibanga bifise ko mu gice cya kabiri niho tuza guha akaryo abariko badukurikirana kugira ngo bashobore kubaza ibibazo canke bagire intererano batanze mu gice cya gatatu na ca nyuma tuza kugaruka ku mutumire kugira ngo atubwire icokorwa kugira ngo ubutungane bubashe na ntaryo kubahirizwa kuri bose. Kino kiganiro muriko muragikurikiraho kibiriraho ku mihora ngurukana bumenyi X na Facebook vya Fokode. Mugenzi wacu Philibert Nisabwe akaba ari mu buhinga bw'ivyuma kugira ngo amajwi abashikire aho muri ku mpande zine z'isi. Ikiganiro gihagarikiwe na mugenzi wacu Gordiano Niyungeko. Ngiyatatevye Gilbert turashaka kwinjira mu kiganiro nyezina. Murakoze Alice, arakoze umutumire yashitse ku murongo hakiri kare, barakoze abo bose bariko baratwumviriza banashitse hakiri kare. Reka nk'uko bivuze tugire ko nk'umujyi w'igisahira Pacifique nazo nibutse nk'uko Alice Hakizimana mugenzi wanje aheje kubivuga ko murongoye Fokode. Muri Fokode mwaratabarije Alain Guillaume Bunyoni agifatwa, icyo gihe haranugwanugwa ko hoba hari hanateguwe n'umugambi wo kumugandagura, ararusimba ariko atabwa mu mvuta. Mwara mutabarije kandi igihe vyavugwa ko akizwe n'amagara munamusabira kuronka uburenganzira bwo kuja kwivuza. Ico gihe akama mwateye gasa nakumviswe kuko umugwi CNIDH waragiye kumuraba arakugwa mwibohera Igitega arajana mu bitaro. Ariko Pacifique ndahazwe nubwo mwakoze ivyo byose muri mu bafati ya mbere mu gushira habona ivyaha bikomeye mwifuza ko Alain Guillaume Bunyoni yokurikiranwako. None kubu yatezuriwe agataha imuhira mu buryo butangaje bwanatangaje na benshi, mweho mwavyakiriye gute? Ego murakoze kuri kino kibazo. Narabonye n'abantu bamwe nabonye bariko baracibaza ko gutyo nyene. Ico numva noherako nuko iyo igihe bihe byose twamutabarijemo twabikoze nk'uko tubikora ku wundi murundi wese. Iyo bishitse tukamenya ko uburenganzira bwiwe bushobora guhungabana, bityo tukamenya ko hari umuntu agira yicwe, bishitse tukamenya ko hari umuntu anyurujwe, bishitse tukamenya ko hari umuntu umunyororo amerewe nabi, bakabitubwira. Incuro zitandukanye twaragiye turabikora, nko ku banyororo bagwaye twarigeze gutabariza nka General Celestin Ndayisaba batazira Kibadashi, ari mu mugwi w'abagirijwe ko bari mu bagandaguye President Ndadaye. Abantu baravyibuka yuko twagikoze kandi naho nyene bikagira akamaro, akaja kwivuza. Ico gihe turaza no kumugarukako. Ndibuka ejo bundi ko nigeze gutabariza Clement Nkurunziza mu bitaro, hari Ingozi, agiye mu bitaro hateguwe ko baza kumwica mu bitaro bakoresheje imiti bari kumutera. Muriba ko ico naragikoze naco nyene. Ico gihe kirafasha n'uburero bukeyi, ubundi bwo twodondagura nitwoheza, kuko ndibaza nk'urubuga rwanje be n'urubuga rwa Fokode, incuro tuvuga abantu babangamiwe bagowe b'abarundi bo mu mice itandukanye ni nyinshi cyane. Uko twabikoze kuri General Bunyoni niko no ku bandi tuzobandanya kubikora. Rero ngaha hariho ibintu bibiri vyo gutandukanya. Kuba tuvugira umuntu umurundi wese ari mu vyago tukamutabariza, ntibica bihindura kwiyo hariho ico tumuziko ko naco nyene tukigumizako, kubera ko mu kugwanira uburenganzira bw'abarundi tugwanira uburenganzira bw'abarundi bose. Hariho abarundi dufata ko babuze nabo uburenganzira bwabo bivuye kuri General Bunyoni mu gihe ari ku butegetsi. Muri ico gihe naho nyene tubandanya kugwanira uburenganzira bwabo bandi nabo bahonyowe muri ico gihe. Niho bica bizana ko abantu rimwe na rimwe usanga batariko barabitahura uko ivyo bintu tubikora. Ku ruhande rumwe bazokama bumva ko dusaba ubutungane ku bantu bose banyurujwe, ku bantu bose bishwe, ku bantu bose bagiriwe nabi n'intwaro ya CNDD-FDD, harimwo mu gihe
General Bunyoni yari mu bategetsi bakomeye b'igihugu, ari mu bafata ingingo ku bibi vyakorerwa abo bantu. Nk'uko kandi nawe nyene bishitse nk'umunyagihugu akagirirwa nabi, tuzokwama naho nyene dusemerera dusaba ko uburenganzira bwiwe nabwo nyene bwubahirizwa. Ku bwanje ivyashikiye General Bunyoni nibaza ko bifasha kwerekana vy'ukuri ishirahamwe rihanira agateka ka kina muntu ico arico. Ni amajambo nkunda gusubiramwo kenshi, abantu kumbure baza kuyatahura nko mu bihe bene ibi biba bigeze nko ku muntu nk'uyu. Nama mvuga nti iyo tuvuze agateka ka zina muntu ntabwo tuba turiko tuvuga agateka k'abagenzi bacu, ntituba turiko tuvuga agateka k'inshuti kabo dusangiye ivyiyumviro, kitwa agateka ka zina muntu. Uwo wese yitwa umuntu tugwanira agateka kiwe. Rero ni kenshi nkunze no kuvuga nti ni vyiza kugwanira agateka kabajya bakure yawe, kugira ngo nabo hafi yawe bashikiriwe uzobe waradugije ijwi vyumvikana ko usanzwe ugwanira umuntu wari we wese. Ni benshi bo muri CNDD-FDD banyandikiye mu nyuma bambwira bati twaratangaye cyane tubonye ushobora kuvugira Bunyoni. Benshi baragira bati turazi ivyo yashobora kugukorera, bamwe bati twarabaye mu migambi yari itegura kukwica wewe kandi tuzi ko yarayishigikiye. Rero twarumiwe kubona atangwara nimwe ufise yuko mugwanira nawe co kimwe n'abandi bose wagiye uragwanira. Nibaza ko no kuri we cyabaye ikigwa gikomeye, kumbure uko yatahura bagateka kazi na muntu bishoboka ko ahari uyu munsi ashobora kuba batahura kurusha uko vyari biri, aho kwibaza ko ivyo dukora byose ari kuba ari gutwaga igihugu, ari gucafuza igihugu. Nibaza ko ivyo aciyemwo byamubereye ikigwa, aho ashobora kugira ati ba bantu barafise akamaro. Rero nkuko ubizanye reka tushake tuvyibutse, kuko nabonye abarundi bibagira n'ingoga, ibiba vyabaye bavyibagira n'ingoga cyane. Nkuko bivuze mu kwezi kwa kane muri 2023 abegereye Bunyoni baratubwiye yuko ashobora kwicwa ico gihe. Nibutse ko imbere yuko tugera kuri iyo tariki yo kuvuga ko ashobora kwicwa hatanguye itariki 17 z'ukwezi kwa kane, aho abakozi b'iperereza n'abapolisi batari bake bashwara urugo rwa General Bunyoni, bagiye kumufata basanga sihari, baca bugariza umuryango wiwe. Haraca iminsi hafi 4 canke 5 kwa Bunyoni abana badashobora kuja kw'ishure, abaja mu buzi badashobora gusohoka, ivyumba vyose vyuzuye abapolisi bafise ibibazo vyo gufungura. Naho nyene muri baka kwico gihe twabatabarije n'uwo muryango, vyagiye gusohoka birasakara hose, ariko muri Fokode tubishize habona ivyo ariko birakorerwa uwo muryango bica biramenyekana. Mu butegetsi bitangura no kubatera isoni, batangura gukura abapolisi baboneka hanze, bakabinjiza mu rupangu, bakabinjiza mu nzu, bakugara ngo barengana ntibayibone. Tubandanye dutanga amakuru uko ivyo bintu biriko biragenda, biza kugera rero ku itariki niba ntibeshe ya 22, aho ndashobora kwihenda sindiko ndasoma amatariki, mugabo umengo zari 22 z'ukwa kane, aho muri 2023 niho hafi isaha 3 z'igitondo hariho umwe mu bamwegereye yanditse ati General Bunyoni arahejeye gufatwa, mutamutabarije arashobora no kuca yicwa. Biza gushika mu gihe ico gitondo nyene, uyu mwanya twariko tubona yandi makuru menshi yasohoka avuga ko Bunyoni bamubonye muri Zambia, abandi ko bamubonye muri Tanzania. Ako kanya rero ndavye ayo makuru twari tumaze kuronka, twariko turasoma avuga ko bamubonye mu bindi bihugu, nkaca ndonka ayo makuru avuye mu biwe yemeza ko yagiye gufatwa kandi ko afatiwe ku mubone. Ico gihe natahuye, kuko nzi ngene iryo perereza rikora, natahuye ko uwo muntu agira yicwa. Iyo babikoze gutyo, umuntu bakamufata bakaca batangura kuvuga ibibanza bitandukanye ngo nivyo arimo, ngo hari abamubonye, aba ari umuntu bafashe ingingo yo kwica, kugira ngo no mu gihe yapfuye abantu bazogumana ibibazo badatora neza icyabaye ico arico. Imyaka yoheze hari abandanya kutubwira ko ari muri Zambia, n'abandanya kutubwira ko ari muri Tanzania, atawuzi amaherezo yiwe. Mwarabibonye ivyo, akarore nari nakafatiye ku gihe ku vyashikiye Colonel Edouard Nshimirimana na General Jeremy Ntiranyibagira igihe bafatiwe muri Tanzania. Ndi mu bantu bakurikiranye gose ikibazo cabo, ariko
iperereza ryarashoboye kudukoresha gutyo ku buryo tunanirwa kumenya icyo dufata n'icyo tureka. Icyo gihe naronka amakuru y'abantu bemeza neza ko aba basirikare babiri bafatiwe muri Tanzania, batwawe mu busho muri Tanzania, bakambwira n'ubusho barimwo ubwo ari bwo, bakambwira ko noshobora kuvugana n'abacunze ubwo busho. Harabaho ikigwi kinini kiguma kimpa amakuru ameze gutyo. Mbere mu babikoreshejwe ivyo bintu harimwo n'abitwa ko ari abatavuganwa n'ubutegetsi. Sishimye kuvuga amazina yabo, iyo ndiko ndavuga abantu bakoreshwa n'iperereza ni abantu baza baravyitondera. Hariho abantu babiri bo muri opposition bakora gose mu kumpa ayo makuru atari yo kwerekana ko bazi neza aho bapfungiwe muri Tanzania. Ku rundi ruhande nkaca ndonka yandi nayo yemeza neza ko binjiye mu Burundi, ku buryo bitunanira. Muze murabe hageze ikibazo cy'abo bantu babiri, nta na bamwe bigeze basohora itangazo ritabariza abo bantu by'ukuri ngo ryerekane ko bafashwe, risabe leta y'u Burundi cyangwa iya Tanzania bitomore neza aho bantu bari. Iperereza ryarashoboye kudukina icyo gihe. Gushika uyu munsi hari igipfungu kinini ku kijyanye n'ingano abo bantu bahejeje, naho amakuru yo mu nyuma ateravuga gose ko bariciwe i Muyinga. Rero no kuri Bunyoni, naho icyo gihe ashobora kuba ari we mu batunganya ivyo byose byari bimeze uko, nawe akikiriwe maze kumva ajya makuru yaza gutyo, nkumva n'iyindi nkuru ivuga ko afashwe, naratahuye ko mu mwanya muto adatabarijwe azobapfuye. Niho byavuye ko ndamutabariza, inkuru kirakwira hose. Burya kira gutyo muri sende hashi bahava baraja kumuraba muri documentation, ubuzima bwiwe burakize gutyo. Ikindi gihe wavuze naho byabaye mu kwezi kw'icumi guheze, nimba ntihenze, naho nyene muri 2025, naho nyene twararonse ubutumwa bwavuye mu bamwegereye muri kino gihe ko yarekuwe. Nibaza ko hariho bimwe ntatinya gutomora aho byaba byazananye, kuko ntaco bigihindura ubu ndibaza. Naho nyene mu bamwegereye, sinza gutomora gose wari ariko mu bamwegereye cyane, naho nyene twararonse ubutumwa muri Focode buvuga ko Bunyoni ahageze adatabarijwe apfa. Batubwiye ati mutatabarije Bunyoni, ukuntu agwaye, ukuntu asigaye ameze, asa n'uwataye ubwenge, ingene basigaye baja kumuraba bagasanga yinyegeje munsi y'igitanda, uyu muntu adatabarijwe nta mwanya munini asigaranye adapfuye. Naho nyene turahita turabikora nk'uko dusanzwe tubikorera ku bantu bose badutabarije. Hanyuma bimaze kuja habona ku rugero rungana gutyo, umukuru wa CNDH uyu musenyeri Martin Blaise Nyabo aca araduga kw'ibohero Igitega, araja kuvyirabira, arabona uko bimeze, gutyo baca barategeka ko atwagwa mu bitaro vy'Igitega. Ni gutyo naho nyene no muri ico gihe yatabawe. Rero uko bivuze niko twarabikoze. Twabikoze kuri we nk'umurundi wese, nk'uko tubikora no ku wundi wese. Uyu munsi nosanga uwundi muntu atabatabarije gutyo, ejo mu gatondo musanga navyanditse, cyangwa ubu nyene twoza guheza ikiganiro musanga navyanditse. Niko dukoze muri Focode, twabikoze kuri uyu, tuzobikora no ku bandi, tuzobatanda tubikora gutyo. Kuba yarekuwe nico nohereza ko navyakiriye gute. Navuze nti nabonye abagenda bavuga ko umenga barashavuye cyane kuba yarekuwe. Kuri jewe sinovuga ko kimeze gutyo, kuko ivyo yarapfungiwe ntibinyerekeye. Niho ntatahura, hariho bavuga ko bashavuye mugana ntatahura ikibashavuje. Ico Bunyoni yapfungiwe ntaho gihuriye na twebwe ibyo twipfuza ko turanka ku butungane ntivyigeze bivugwa mu rubanza rwa Bunyoni. Gushika uyu munsi ntivyumvirizwa, ntivyerekeye Bunyoni wenyene, vyerekeye hafi abategetsi bose bakomeye muri CNDD-FDD. Dukeneye ko bakurikiranwa ku vyaha bikomeye cyane badukoreye mu kutwicira abantu, mu kwica abitavye imyerekano muri 2015, mu kubandanya banyuruza abatavuga rumwe n'ubutegetsi, abo muri societe civile n'abanyagihugu ataco bazira, mu kutwaka uburenganzira bwacu nk'abarundi bwo gusohora ivyumviro byacu mu gihugu, gushobora kwitunganya mu mashirahamwe, imigambwe n'ibindi, gukuraho umwidegemvyo nyene w'abarundi. Ivyo turakeneye yuko ababikoze babihanirwa. Nivyo sentare mpanavyaha mpuzamakungu ikurikirana, vyitwa crime contre l'humanité. Ico gikorwa Focode ibandanye gishigikiye co kimwe na bagenzi bacu bandi bariko barabikora ko tubona dukurikirana ingene iyo dossier igenda. Rero ivyafashe Bunyoni ni ishari, inzankano, amacenko hagati y'abasendefte y'abatwara, hagati urwanko ruri hagati ya Ndayishimiye na Bunyoni, amufata akamupfunga. Uravye urubanza uko rwagenze, kumbe ndaza guza kubicako, ubona ko ari urubanza taho ruhuriye n'amategeko nyene uko imanza zimeze. Ivyo rero umuntu bamupfunze gutyo mu nyuma akavuga ko bamurekuye, ntaco bipfana na jewe.
ni nk'uko ejo twokumva ngo Ndayishimiye yapfunze Prime Niyongabo akavuga ati nawe nyene yagira nkure nimba ari yandi mashari bafitaniye, hanyuma haciye umwaka cyangwa imyaka ibiri akamurekura. Ivyo bintu ntacyo byaba bipfana na twebwe mu gihe bidafatiye kuri vya byaha twagiye turakorerwa. Ntihagire uwuza kwibaza ngo ndababajwe nuko yarekuwe, kuko ico yarapfungiwe ntaho gihuriye n'ingendo yo gukomeza ubutungane mu Burundi, ntaho bihuriye no kurondera guhana ibyaha twakorewe, ntaho bihuriye no kugarukana umwidegemvyo w'abarundi, ntaho bihuriye n'ibibazo vy'iwacu. Ico kibazo ntikituraba. ariko Pacifique ntazo tugira aho nyene ku byatumye arenga iyo mbe Bunyoni arekugwa. Umuntu aravye ivyaha yagirizwa n'irekugwa ryiwe yo kwibaza ati mbega nta kuboko kwinyegeje inyuma y'iryo rekugwa, ati niki coba catumye Evariste Ndayishimiye arekura uwo yagiriza kuba yashatse guhirikira ubutegetsi. Hari benshi mwatabarije ariko batagize amahirwe y'ukurekugwa canke ngo baronke n'uburenganzira bwo kwivuza, bamwe mbere bakanagwa mu bibohero. Ariko ari Ngiyome Bunyoni wewe n'ivyaha yagirizwa vy'umurengera uno musi yarekuwe aridegemvya. Umuntu yokwibaza ati mbega ni kubera iki ubwo bugwa neza bwa leta Ndayishimiye bwavuye kugira ngo arekure uwo yibaza ko yashatse kumugandagura? Uravye uko Bunyoni yapfunzwe ni nako arekuwe. Kumbure aho ndashobora kuza kwagaraka kw'inyuma kuko ntibisa gose n'ikibazo umbajije, mugabo ugiye nko kubijanye n'amategeko nyene umuntu arashobora kwibaza ibibazo bitari bike. Rero uti Bunyoni vyagenze gute ngo bigere aho arekugwa, ari nawo mutwe wa kino kiganiro turimwo. Nacishijemwe ahantu nigeze kwandika nti amakuru nahawe na bamwe mu begereye Perezida Ndayishimiye, abagiye baraganira nawe bambwiye bati aha tukubwira ivyo twivuganiye, ivyo yatwibwiriye wenyene muri iyo myaka Bunyoni yari amaze apfunzwe. Baravuze ko Ndayishimiye yarahira ko umuntu yitwa Arengiyemwe Bunyoni atazigera arekugwa Evariste Ndayishimiye ngo atarinjira mu mva. Uko ngo niko yarahira. Yaravuga ko bidashoboka, atanzira nimwe vyofata ngo bishoboke yuko Arengiyemwe Bunyoni arekugwa. Rero mu kanya isase, mu buryo butangaje atanumwe avyiteze, ararekuwe. Mu kurekugwa batubwiye ko ari kubera agwaye kugira aje kwivuza, batubwira kandi ko arekuwe vy'agateganyo. Ikibazo ca mbere cyace kiza ku muntu wese abikurikira, yogira ati mu bihe Bunyoni yararemvye cyane, vyaboneka abantu bose bafise ubwoba ko akanya akariko kose ashobora no gupfa, ntivyakunze ko yemera kumurekura ngo aje kwivuza. Mugabo mu gihe atanguye gutora mitende, bavuga bamwegera bavuga bati ubu vyagendeka aho yaragwariye Igitega, mu gihe biboneka ko atanguye gutora mitende niho baciye bamurekura. Bica bisigura ko kimwe cyo kuvuga ko yarekuwe kugira yivuze ico atarico, ico yarekuriwe nikindi. Ku makuru dufise nuko inzira zakoze ari zibiri. Inzira ya mbere nuko hariho muri CNDD-FDD umugwi usa n'uriko uravuka, tuyite nka courant, itera igitutu kuri Ndayishimiye. Sinzi gutera igitutu ko ari ijambo ry'ikirundi nuko atari ikinyarwanda. Itera ishimike isaba gose President Ndayishimiye, bamubwira ko twovuga gutera igitsure. Gutera igitsure naho mu kirundi igitsure kirarengeje. Igitutu abanyarwanda bavuga n'igitsure cy'iwacu harimo ubudasa buto, ariko bitera ibyo byose ariko baratwumviza barumva icyo ndiko ndavuga. Mu gifaransa twokoresha pression. Bavuga ko babona ko Uburundi ngo aho bugeze kugira bukire buteza kuronka ugusubiza hamwe kw'abarundi, bo bakoresha ijambo reconciliation nationale. Abo rero barashimika gose kuja kuvuga ko ateza kurekugwa abantu bose bafungiwe politique, bakamubwira ko ategerezwa kureka abahunze bagahunguka, abashyizwe ko imitahe mpuzamakungu ikabavako. Uwo mugwi uriho kandi uriho no mu bategetsi bakomeye cyane, no muri bajya ba general. Abo bariho batera bakura bavuga ivyo bintu. Barimo kandi ku mugwi dufate nko mu bagwanye muri CNDD-FDD, urugero rugira kabiri uvuye ku ba general nk'abakoroneri, aba officier batera bakurikira, barimwo
bavuga ibintu gutyo, bavuga bati nimba mukeneye igihugu gikira, ibi bintu ntitubisohokemwo, igihugu cahagaze gutya tubivemwo, abarundi basubize hamwe. hari amazina mwaba Hari mufise y'uwo mugwi muvuga ko uremera perezida oya Ndayishimiye? oya mu ngundire hariho iyo ndiko ndavuga nama hariho aho ngarukiriza, kuko dushobora gukwega, hariho ivyo tuvuze twokwegera abantu, sinipfuza ko noja gutabariza abandi nkuko natabarije uwundi ngo bagira bamwice. Hariho rero muri abo abaja ku rundi rugero, hariho ababivuga muri rusangi, usanga bavuga ibi vya twese, ariko hakaba abo mu mugambwe abahagarara cyane ku mugambwe wabo, abagira bati umugambwe usa n'uwasambutse, umugambwe urimwo amashami menshi, mu mugambwe ntitukiri kumwe, umugambwe urimwo inzankano zitagira uko zingana. Abo rero nibo bagira bati nihakorwa ibishoboka vyose kugira uwo mugambwe bawusanasane, abantu basubirane imbere yuko bashikira amatora ya 2027. Abo nibo barimwo abajenero, abajya abajenerale bahoze muri CNDD-FDD, banabisaba cyane imbere yuko haba ryakoraniro kaminuza riheruka ry'umugambwe CNDD-FDD. Bagira bati nibutse gato abantu bibuka amatora yo mu mwaka uheze muri 2025, amatora twese twaravye akadutangaza ko CNDD-FDD yiba amatora, ico nta numwe bitangaza, mugabo kwigera ku rugero icunga abanywanyi bayo, ikavuga ko n'umu-CNDD-FDD bateza gucunga hatoye, bateza kumenya neza ko nawe nyene yatoye CNDD-FDD, ico cari gishasha kandi cari gikomeye. Ni nabwo bwa mbere twabonye aba CNDD-FDD nyene baza kutwibwirira ingene umugambi wo kuyamatora wubatse, n'ingene mu yindi myaka bagiye barabikora. Nibo nyene baje kutwibwirira ko iperereza ryahaye raporo Ndayishimiye ko aba CNDD-FDD bateguye kudatora CNDD-FDD, ko bategura gutora abatavuga rumwe n'ubutegetsi. Ni naho havuye kwanka ko Rwasa n'abiwe baja mu matora. Ikintu cabitumye ca mbere cyatumye Rwasa yankirwa kwitoza n'abiwe, nuko kwa Ndayishimiye bari bafise amakuru ko hariho benshi bari mu nk'aba bari mu ruhande rwa Bunyoni n'abandi bagira bati turakora ibishoboka vyose abo bantu bo muri opposition batsinda amatora, turabafasha kuyacunga, tuzonabafasha ivyo twebwe turaje nzira zose zingene amatora twayiba n'imbere n'ingene biteguwe ubu, tuzobafasha kubigwanya ku buryo atawushobora kubiba amajwi yabo. Ivyo biri imbere gose mu bintu vya mbere vyatumye Rwasa burya atemererwa kwitoza. Kwa Ndayishimiye baratinya ko aza kuronka inguvu zitariza batavuga rumwe n'ubutegetsi, ahubwo yari kuronka inguvu z'indani mu butegetsi. Vuga yuko imbere yuko arekugwa amazu yose, amatungo yose bari baranyaze General Bunyoni bayasubije umugore wiwe ya Sente, mbere arananka kusubira kwakira amazu kuko ngo yari yarononywe bayakoresheje nabi gushika naho uwo bayashinze kuyakurikirana ubu ari mu mvuto bamufunze. Mbega uno munsi ko yasubijwe twiwe, uno munsi ko bavuga ko bamurekuye ivy'agateganyo, igure kugwa ivy'agateganyo amategeko avuga iki? Mbega niyakira ko wumva ariko aravugwa bazosubira bamufunge, n'izo nyungu zihetse inyuma yo kumurekura za uruzi rwatonyoroka bazohava bisubira ko bamusubize mu myororo, abandi bo bafunganywe muri dosiye imwe bo ko batarasohoka? Kino kibazo naco kirakomeye, ivyo bita kurekura ivy'agateganyo ku muntu yamaze kuba kondane. Ku bantu bizi ivy'amategeko nibaza ko kibagora gutahura ico arico, ico bita ngo liberation provisoire ku vyagiye birandikwa, sinzi ko ari imvugo y'abantu yakoresheje ijambo ritari ryo, urupapuro rumurekura rukaba rwanditse ko ikindi, nayo ubundi uko biriko biravuga ngo liberation provisoire mu vy'amategeko ntikiragoye gose kumva ico arico. Umuntu iyo yamaze kuba kondane, yamaze gucirwa urubanza, akaba yarahejeje inzira z'iyungururizo, ibintu bishobora kumubako nibihe mu bijanye no kumworohereza. Ikimenyerewe ca mbere nico bita liberté conditionnelle. Ico bita liberté conditionnelle mu Burundi bagikoresha cyane ku bantu bamaze gukwiza icakane c'umunyororo. Umunyororo akaba yarigenjeje neza, muri ico gihe umushiranganje w'ubutungane arashobora gufata ingingo yo kumurekura agataha, naho aba atahejeje umunyororo wiwe. Niko hariho ibintu atabarekuriwe
hariho ibintu mba kumwe bavuga ati nturekwe kurenga imbibe z'igihugu, hari ubwoko bw'ibintu usanga atari kuri uwo muntu, ariko nuko arekugwa iba ari liberté conditionnelle. Ku muntu aba akiriko igihano nk'iki cya perpetuité, gupfungwa ubuzima bwose, uwo biragoye no kuvuga ingene yoronka liberté conditionnelle, kuko woharura gute icya kane cyo gupfunga ubuzima bwose? Ubuzima bwose buriha gute icya kane kica kibiki? Aho bica binanirana. Hanyuma ikindi gishoboka kuri bene abo bantu, tubona za ngingo z'umukuru w'igihugu, za ngingo zigabanya nk'igihano. Aho naho usanga kenshi abakiriwe gupfunga ubuzima bwose babamanura bakabashyira ku myaka 20. Ico kumbura nico cari gushoboka iyo bamugirira bene izo ngingo. Hariho n'icya gatatu gikomeye kurusha ico, umukuru w'igihugu arashobora gutanga ikigongwe ku bantu baba barahejeje inzira zose zo kuburana. Kuri Bunyoni nta ngingo umukuru w'igihugu yafashe imeze gutyo yo kuvuga ngo yamugiriye ikigongwe. Aho rero ndafise nanje kabaza ico kintu yahawe uko cyitwa ntaco nzi. Mu bindi bihugu birabaho ko hashobora gufatwa ingingo yo kureka umuntu ngo aje kwivuza iyo ari umunyororo. Umuntu baba bagira bati ageze ku rugero adashobora no gupfungwa, ageze ku kanyuma, ageze habi cyane ku buryo bidashobora kumupfunga. Muri ico gihe barashobora kumurekura kubera ico. Birashoboka mu Burundi naho nyene biremewe ko umuntu boshobora kumurekura, abantu bafite ingwara zidakira, abantu hari imyaka bageze ko y'ubutama, navyo nyene birashoboka ko boshobora kubarekura. Sinzi ko ico arico bagize, naho nyene bakoze ico naho bari kubitomora ko arekuwe. Mugabo kutubwira ngo bamurekuye ivy'agateganyo kubera agwaye kugira aje kwivuza, womengo batubwiye ngo azogenda yivuze hanyuma akize bace bamugarukana kumupfunga. Naho sivyo, ntabwo Bunyoni yarekuwe kugira ngo bazomugarukane kumupfunga. Nabiwe bose baravyemeza bati yararikuwe, vyaraheze. Ubu ararekuriwe gutembera mu gihugu ahantu hose ashaka, ubu arabirikuriwe. Icyo atarikuriwe nawe nyene ngo ni ico cyo kuja hanze, ubundi arabirikuriwe, nta byo kuvuga ngo azosubira gupfungwa biriho, vyaheze. Si nawe wenyene muravyo bigenda gutyo. Abantu benshi mu Burundi bafungwa kumvo za politique, usanga kenshi mu kurekurwa vyitwa ko barekuwe ivy'agateganyo. Hari abo bibako kubiri bajya bataracibwa imanza, bakiri muri detention préventive. Uravye bamutama Mbonimpa barekurwa vyavugwa nkuko ngo barekuwe ivy'agateganyo kugira bivuze. Faustin Ndikumana igihe arekurwa vyavuzwe gutyo. Hari abandi Batonier Rufyikiri igihe arekurwa bamutangishije amahera, ugiye ukarondera ba François Nyamoya n'abandi, usanga ari benshi bivugwa gutyo ngo barekuwe ivy'agateganyo, ariko baba barekuwe biba biheze. Ejo bundi imbere ya Bunyoni yari umumenyeshamakuru Sandra Muhoza, nawe nyene vyavuzwe ko arekuwe ivy'agateganyo, ariko mu Burundi uko niko barekugwa. Niho navuze ni uko bafatwa bidaciye mu mategeko, niko no mu kurekugwa usanga bimeze nk'ibidaciye mu mategeko, biba ikintu kitasiguritse, umuntu bakaca bamusohora. Uko rero bivuze uti yasubijwe ivyiwe. Hari n'abambwiye bati ariko arategurwa kumuha imishahara yose atahembwe muri ico gihe yarapfunzwe. Hari abambwiye vyinshi ashobora gusubizwamwo. Urumva ko atari byo kwitwa ngo kurekurwa by'agateganyo, womengo ahubwo asa n'uwejejwe muri kino gihe. Uravye uko vyagenze, umuntu yaciriwe gupfunga ubuzima bwose ariko inyuma atani imyaka 2 arawuzuza, womengo ahubwo bisa nuko uwo muntu ameze nko abaye nk'uwejejwe. Ego, kumbure ngira mu kanya bariko badukurikira baca bitaza kugira tuze kuja mu gice cya kabiri, ariko akabazo kandi ntimwibaza yuko nk'uko muheje kubivuga yuko abandi bari bafise amadosiye mwe nayo bigenze mwe nuko batezwa kuca barekugwa bose? Iyo abacyari igihugu c'amategeko, iyo abacyari igihugu ingingo zifatwa zatumberejwe neza, Bunyoni ntiyasohoka wenyene. Bunyoni yari gusohoka co kimwe n'abandi bose bapfungiwe ibisa n'ivyiwe. Mu bisanzwe nta wundi muntu n'umwe uyu munsi ariho
yitwa ko afise icyaha gisumba ico kwa Bunyoni uravye ibyo Bunyoni yagirijwe nta wundi ariho, kuko icyaha cyo kugerageza kwica umukuru w'igihugu ahari, kugerageza kwica umukuru w'igihugu ahari burya nico cyaha gikomeye cyane mu gihugu. Gusenyura intwari ihari, kwica umukuru w'igihugu ahari nico cya mbere gikomeye. Rero uravye abandi bose ubu bagirizwa ngo ivyo guhungabanya umutekano, abantu bagirizwa ngo barashatse gutembagaza ubutegetsi nk'aba ba 2015, hari abandi babikekwa ko ejo bundi yari General Bertin Gahungu, hari abasangiye dosiye na Bunyoni nyene ba Desire Uwamahoro n'abandi, hari abagirizwa dosiye yuko bishe bari muri dosiye y'urupfu rwa President Ndadaye. Abo bantu bose bari muri ayo madosiye asa n'ivyo Bunyoni yariko aragirizwa, nta numwe uyu munsi yari akwiye gusigara mu munyororo. Iyo ari intwaro mu gufata ingingo bayitumbereza bakavuga bati ubu intwaro yafashe iyi ngingo ko abanyororo ba politike tubavanyeho, ibintu byo gupfungira abantu politike ubu abo bose barababariwe nibagende. Aba bari bagirizwa ibi vyaha byo guhungabanya inzego nabo nyene turabarikuye bose kuko barasa nibagende, dutangure intambwe nshasha. Iyo bibaye gutyo umukuru w'igihugu aranavuga n'ijambo rikomeye cyane, aheza akabwira igihugu cyose akerekana ko hari intambwe nshasha agiyemo. Biragoye gutora ingene intwaro y'abasendefted ikoze, ingene yiyumvira, ingene ingingo zifatwa. Ntabwo ari intwaro yubatse nkuko izindi ntwaro zubakira nico no kwita logique yumvikana. Ntushobora kumva ivyo bintu byabo ingene bimeze. Ntushobora gufata umuntu mukamukura mu bandi bagirizwa ibintu bisa bahanywe cyo kimwe ngo uyu wewe turamurekuye ngo mwene mugumaho. Woteza gusigura igituma uyu arekurwa wenyene abandi ukabagumizayo. Ubundi ica biba ari intwaro y'akarenganyo, ibi ntwaro ya 2 poids 2 mesures, ibi ntwaro ufata ukudasa abantu bari mu bintu bimwe bategerezwa kurekugwa. Niho rero twebwe duhagaze muri Fokodo uyu munsi ko Bunyoni yarekuwe, tuvuga tuti nta ngorane biduteye, mugabo tuvuga tuti abandi bose bapfungiwe ibintu bisa n'ivya Bunyoni nibatahe, ataruko n'akarenganyo keruye intwaro iri kwirerekana ku mugaragaro. Ikindi cya kabiri kibaye icitwazo c'abagwayi, naho byo kwitwa ngo Bunyoni we ntimubandanye kuyifatira hamwe bose, reka muvuge basi abagirizwa nk'ivyo kwa Bunyoni bagwaye nabo nyene baruzuye. Ugiye nko muri dosiye navuze nk'iyo mu 1993 turamaze gutabariza umwana utari muto General Celestin Ndayisaba batazira Kibadashi, aragwaye gose. Nuba amatwi ansumira bariko barasaba yuko ava ahapfungiye umuramvya kugira bamutware umenga muri hôpital militaire, sinzi ico basaba, ategerezwa kubagwa. Uyu muntu birazwi ko agwaye, birazi ko atagishobora gutambuka, birazi ingene amerewe. Ni gute none worekura Bunyoni ukacureka Kibadashi? Ni gute muri iyo dosiye hari wundi muntu bambwiye agwaye cyane, Colonel Anisete izina riranse kuza n'ingoga ariko ndazi ko nza kumwibuka, nawe nyene baravuze ko agwaye cyane, yaramaze n'igihe mu bitaro muri hôpital militaire afise ingwara ikomeye umengo y'umutima. Ni gute uyu aheza akagumayo aba bandi ubarekuye kandi bariko bagirizwa ibintu bisa? Ugiye muri dosiye aba bo muri 2015 niko barumvise Colonel Michel Kazungu, byari bizwi, byari biteye ikigongwe gose ivyibo. Ariko no mu basigaye barazwi bagwaye ingwara zikomeye, bafise diabete zigeze kure, bafise hypertension zigeze kure, hariho abavuga ko bafise umugera wa sida. Birazwi ko hariho abagwaye cyane. Ni kubera iki bobo babagumijeyo nabo nyene batabarikuye kandi bagirizwa ibisa n'ivyo General Bunyoni yagirizwa, bafise ingwara zikomeye nkuko General Bunyoni azifise? Abo babagumijeyo gute? Hari uwo tuvuga imisi yose tumaze imyaka 12 tuvuga, Christian Butoyi, we bizwi ko yagirizwa ikintu atakoze, abeshegwa ko yishe ababikira mu Kamenge, bizwi ko bishwe n'inzego z'iperereza z'u Burundi, bizwi ko uyu muntu afise ingwara yo mu mutwe atanamenya n'ivyo arimo. Umuntu amaze imyaka 11 atarigera aburana n'umunsi n'umwe. Bigenda gute ko ushobora kurekura bano bandi bose ukareka inzira karengane izwi ko atacaha yakoze,
itarigera iburana imyaka irenga 10, uyo akaguma apfunzwe. Bishoboka gute? Bishoboka gute ko bareka muganga Christophe Sahabo? Christophe Sahabo amaze kuvugwa inshuro nyinshi, yagize kuzana ibitaro bikomeye cyane mu Burundi butari bufise, none yanyazwe utwiwe, ubu naho agize n'amagara amukitse. Bigenda gute umuntu yihebeye kuvura abandi, we nawe agwaye ngo abuzwe uburenganzira bwo kuvurwa? Bishoboka gute? Bishoboka gute ko bareka gusohora Clement Nkurunziza hari Ingozi? Clement Nkurunziza ari muri dossier idasiguritse, kubera ko ivyo yagirizwa vyitwa ko ari ibiteza gukorwa n'umugwi severe. Ivyo yagirizwa ntivyigeze bishobora kwerekanwa. Ivyo yagirizwa bamwe mu bo birondeweko bari no mu nzego z'igihugu ntavyo bigeze bo babazwa. Uyu muntu arazwe ko agwaye nawe nyene, arazwe ko azaraja mu bitaro, hakaba n'ubwo ko ashobora kwicigwayo. Uyu none we bamugumije mu bitaro gute? No mu basangiye dossier na Bunyoni harimwo abo dufise amakuru ko bagwaye. Uyu Destino Wapfumukeko muri ndondeza turamufise mu madosiye tumuvuga ko yabo yanyuruje. Mugabo kandi kubijanye n'amagara gusa nimba ari kugarukira kubijanye no kugwara, twe turafise amakuru yuko Destino Wapfumukeko afise ingwara ikomeye y'umutima. None we bamugumije yo gute uwo basangiye dossier yanahanwe igihano gisumba iciwe, kuko Bapfumukeko yakiriwe gupfungwa imyaka 30 mu gihe Bunyoni yakiriwe gupfungwa ubuzima bwose. Ni gute urekura Bunyoni afise imyaka myinshi ugasiga uw'imyaka mike kandi bose bafise ingorane y'amagara abakitse? Rero hano turasaba ko iyi ntwaro isanzwe izwi ko ari intwaro y'ukurenganya, ariko yikubita gashi ikareka kurenganya ku mugaragaro bimwe vyeruye, abantu bose bakabona akarenganyo kariko karakogwa. Ni yikubita gashi ko yaramutse irekura, nibarekure abo bose. Sokuruza cyumugiwe muri Focode.